Tin gimikan chirang. Ong·ja. ओए, वीडियो शुरू होने से पहले सब्सक्राइब का बटन दबा देना, ताकि आप लोग हर वीडियो की नोटिफिकेशन पा पाएं। शुक्रिया। ओए, वीडियो शुरू कर दे। Hello, babu. Tusing jokmana. Oh, tusigipa tusi ong·jok. Petrol chukgipa chukna ong·a da·o. Jila sokjok, jila. Zigzi. Janera oni wa. Maio dongkamna. Nigi stand ong·jakon niha. Dongaia. Ai stand bar aba dan dal·de. Ra·ba, right. Ra·ba babu. Ua gorilla pot-ko ra·ba. Ra·ba, makan ra·ba. Gorilla pot ra·ba, gorilla pot. Song·e chane re·cheatkuna neng·aniko. Ini kosakcha tarina ra·ango namai noknaki. Hilmung mai bako ata tamjok kosakcha. Da·alde chinga ianon neng·takchenga tarongjok. Hai, hai, hai. Be cover rokbra, thai donga ong·a. Ora. Maigen. Maiba dakcheng bujok. Rai mirong sugal po tarak tarak. Anti ti. Ra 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 enok. Hai, bang·a agrenajok. Bang·a agre, bang·a agre. Ha? Ya. Nang·ni phone-o hat nang ide, o time lapse ma. Light option ong·ja. Tode man·janaba donga, light option ong·ja ong·ode. Me·dik chakenma ia, dakpile mirongko nataria. Net-de tikan donga ianode. Mijao an·chini maiba man·a. Ka·ma cha dongjaba. Wak cha·giparang wak tarienga an·tangtangna chede wak cha·ja. Watariangade. Mikkangde waengjok uade ianode. Bilongen disturb ka·jok chingni roako. Are chengengjok. Mai daken. Mikka disturb ka·a. Ia nibo. Salam buda. The next day. Dakenode good morning mo, ripengrang gimiknan, mijal walo re·baa, camping mo, camping-ni re·baachim. Unora mikka wapret, demanade roa dongarang ano on·titi suk ong·kalta dakjok. Gitchina neng·na, neng·skimna nangata dakjok. Jeba ong·bo diba, iba experience mo, an·chingade, an·chingajok iba. Chingade, an·tangde gari tusia angade, an·tangde, angni ripeng aro sakgni donga, bisongming, ade gari tusia, aro ino tent-o tusigipade tusia, tent-o tusigiparangde bilongen mitamde ruatrang chika cha·jokkon, ruat chika cha·giparangde an·chirangan nongpilongajok gimikkon, an·chira dakpilongjok. Au, ian pringni chakatemingnade mi song·gen, nikgen mo, da·o mi song·e cha·e rite ringemingnade da·o ka·machi ong·o nanggen, ka·machi ong·o nangani ja·man, ka·machi ong·o nama ong·kuja ma·sikuja da·ode mo, tango ma·sianajok. Tango na·tok rim·gen ine aganade agania, tangosa ma·sianajok. Da·o mikka wana am·ata dake dongkuenga, mikka waja ong·ode nambatgenchim, mikka wa ong·ode bilongen kosto ong·taigenok mikka watai dakode. Ukosa mikka namanga ong·ode, mikka name on·a ong·ode, ong·a jokchim ripengrang. Da·o mikka namangako chingching arongjok chinga da·ode. Cinematic, cinematic on·titi niangbo aram silarangko mo. Na·ara mic ise solarangko indake mitchetjok. Ma tuchina changja. बाबू, ये बाबू। बाबू हिल। Ia mitcheta mo. Mo, white one akon dakpakal rojokde. Hara, hara. Hai. Igo gigin ba, igo ra·bo, igo. Mikka jarakgipa disturb ka·jok dakple. Ripengrang, aujok angade diba ianon mikka chiko chake minade au aijok. Ekdom milsikoba indake pe·e dononga chinga. Da·o anga au atgen. Nirbo. Are re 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 re. Sengsoe donggenchim anga tang. Ha? Ripengrang, ripengrang donga iano. Singimari, guatu. Na·dok milse pe·gipa ba ga·sua. Oi, baju. Oi, bro. Guat buda. Ripengrang, mikka waenga, on·tite donchengna mo, ja·mano grongtaigen an·ching. Asole angni phone-de waterproof ong·ja, dam nom·aniha. Yo, susen phone kam hang jongjok. Oho! Balo. Phone screen gimikan chi rara sajok. Phone-an kam ka·ang jangjok. Diken dongna nangjok, record, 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 bye bye dongna nangjok. Iano chinga mi bijak gimikko songe cha·engjok. Ia mirong da·o chi ruatenga. Oi, maiba. Iako Hill Star minga, iako Eject Star minga. Ia adagipa saksa. Ya, bro. My bro, ya. Oi, moi Jack. Omongja. Saba camping, iakosa camping minga. Indake an·sengako basako man·take. Man·taigenma basakoba. Well done. तालियां होनी चाहिए। Mongjok. Da·side grik aming. Ia, da·side grik kalaming da·ode kimongjok. Da·side alimlade chuli kalaming. Awe runa ba sugong kalaming. Da·oa kimong, ha kimong sangarijok. Mijaoba. Mijaba chinga ianon re·bajokba mo. Da·oba ianon re·bapilade chinga apsan nona. Da·o mikka waani gimin location change ka·na amenga. Rombakrechi re·gani san·chinga diba mai ong·gen. Mikka namanga ong·ode ianon ong·ainaba donga. Diba mikka namja ong·ode haida mo ichi ong·naba donga. Diba agana man·kuja da·ode. Chingade. Na·tok milsi indake pe·e donenga. Aro ianoba ge·sa pe·e donenga. Iaba ge·sa. Ha? Aro manderangni pe·e donggipa bang·a. Uchiba donga. Ai chabakba donga ni haming we. So, na·song sakprakprakon. Ia RKM. Jokba. Ha. Dobaijok ripengrang. Neng·e neng·skime dobaijok ia. Ayao, sinamjok. Cha, chi ka·macha na·tok rimna anga dakpurimna. Ong·aijok. सफर कैसा है?